Ih, akka, azul fell-awen, azul d aḥmayan, a wid i ɣ-d-itebɛen, a wid akk i ɣ-yessnen, a wid i ɣ-iḥemmlen, azul d ameqqran. Donc, azul i wid akk iḥemmlen taqbaylit, azul i Iqbayliyen s umata. Azul i wid i ɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt. Azul fell-awen d aḥmayan. Am akken teẓram akk, i tmurt taqbaylit, aṭas ur ḥemmlen ara ad tt-walin teǧǧuǧeg akkagi, ur ḥemmlen ara ad walin leḥcic d azegzaw. Aṭas n wid ur nḥemmel ara ad walin asif mazal yeččur d aman, xas ulac ageffur. Aṭas n Iqbayliyen i kkaten tagust i yeɛrar-nsen, i kkaten tagust i icifaḍ-nsen, i wecḍaḍ-nsen, pardon. Icifaḍ d isebbaḍen. Icifaḍ, qqaren-ak zik win ur nesɛi ara isebbaḍen, ad iẓuɣer icifaḍ. Donc icifaḍ d isebbaḍen. Icuḍaḍ, ma twalam ad d abernus, yesɛa icuḍaḍ. D'ailleurs, akk ad wen-d-ḥkuɣ i tikkelt yiwet teqsiḍt. Yeɛni aṭas, mi d-yekcem lislam-agi. Bonjour. Mi d-yekcem lislam-agi, donc, yessexlaɛ lɣaci. Teẓram lislam s lxuf i kullec. Yekcem-d s lxuf, yessexlaɛ lɣaci. Yettessi amek ara yeditri akk lǧehd-nni n uqbayli, neɣ lkuraj-nni i yesɛa uqbayli, neɣ ṣṣber-nni i yesɛa uqbayli. Donc, lislam-agi asmi d-yewweḍ, yewwi-d ḥaca lxelɛat. Ama ɣef tmeqbert, ad d-tɛeddiḍ syenna, deg yiḍ anda d-tawiḍ yid-k aksum. Neɣ ma ulac, ad ẓedmen i luxart ad k-t-kksen. D'ailleurs, cfiɣ yiwet teqsiṭ akka yiwen d abucri, zeɛma soi-disant, iɛedda-d s ucekkar akka n weksum. Ruḥen-d i luxart ar ɣur-s, kksen-as aksum-nni. Ay yettxezzir ar deffir, ur ten-iwala ara. Ziɣen monsieur, acu-tt teqsiṭ-agi? C'est parce que yesɛa la boucherie, netta d aberrani i taddart-nni. C'est-à-dire taddart-is, il est à 2 kilomètres anda akken yesɛa la boucherie. Alors, yettagad deg yiḍ ad d-ruḥen ad s-akren aksum, yesnulfa-d taqsiṭ-agi. Bah, ay atmaten, la boucherie-nni jamais ukren-as. Kul mi ara d-izlu, aksum yettɣima normal, axaṭer xas tebɣiḍ ad takreḍ, ad d-temmektiḍ kan taqsiṭ-nni, ad d-tawiḍ aksum deg yiḍ, ad k-id-tebɛen leǧnun, ad k-id-tebɛen ma tɛeddaḍ rrif tmeqbert, ad k-id-tebɛen iruḥaniyen. Ha-t-an d acu i ɣ-d-yewwi lislam afuḥan. Wagi d ccix lǧameɛ i sen-d-yennan akka ara txeddmem. Bac akkenni d tin i d l'alarme. Ula ad rẓen iqerray-nsen ad snulfun les alarmes. Akka xeddmen akk anda nniḍen. Les caméras i tḥuna-nsen, snulfan-d asexlaɛ lɣaci. Tis snat, yiwet tikkelt yiwen yenna-yas: "Acu-t Ṛebbi n tneslemt-agi-nwen? Tenɣam-aɣ, tessexlaɛem-aɣ, timeqbert ur zmireɣ ad ruḥeɣ." Ah bah, meskin, tellement nnan-as: "Ukan ad truḥeḍ ɣer tmeqbert deg yiḍ, ad d-ffɣen i luxart, akka wihin, ssexlaɛen-t irkelli." Yenna-yas: "Bla Ṛebbi ad ruḥeɣ." Yenna-yas: "Ẓriɣ. Ihi ma truḥeḍ, tesɛiḍ ṭṭu." C'est-à-dire, ad s-fken ciṭuḥ iṣurdiyen. Mxaṭaren, quoi, mxaṭer, i s-qqaren. Mxaṭaren, yenna-yas: "Ad ruḥeɣ." Mais ilaq ad tili une preuve belli yewweḍ ɣer tmeqbert-nni. Amek yexdem? Fkan-as tagust. Tagust akkagi n usɣar, tin swayes ttqen, ɣur ttɣen aɣyul. Nnan-as: "Ihi mi tewweḍ ɣer tmeqbert, Sentu-tt, bac azekka ṣṣbeḥ ad nruḥ ad tt-naf dinna. Yenna-yas, ok. Ǧaɛel weḥd-n deg yiḍ, ata iruḥ ar tmeqbert. Tellement s lxelɛat-nni n lislam, i luxart heddren, ttfaɣen-d, ttruḥun-d deg yiḍ, kkaten abendayer, ma d-ɛeddin rrif n uxxam-ik, azekka-nni ad immet wabɛaḍ deg uxxam-ik, ma yers-d imiɛruf, yettɛeggiḍ imiɛruf rrif n uxxam-ik, azekka-nni ad immet wabɛaḍ. Ihi, ẓriḍ, yettmektay-d akken deg ubrid akk, ad telḥuḍ deg ubrid, ad k-id-tabaɛen yimɣaren d icebḥanen, ah, ya ddin Ṛebbi, terwi tebberwi. Ay yewweḍ ɣer dinna, meskin, tellement yexleɛ, yeṭṭef tagust-nni, yekmaṣ yettsemmir, yettsemmir, rrif n yiwen uẓekka akken, yekfa-tt, tenta bien i lqaɛa, iruḥ ad d-ikker, netta ɣef uciḍaḍ-nni n ubernus-is i tt-isemmer. C'est-à-dire, icuḍaḍ n ubernus i tt-isemmer, mačči, yettu, yeffeɣ-it leɛqel, iruḥ ad d-ikker kan, ah, win-as waqila sɛan lḥeqq wigi. Ah, ya winnat. Isenser-d tazzla, irwel-d. Acu, yenna-yas, aḥeqq Ṛebbi, ar terwi. Acu? Yenna-yas, lɣar i d-yeṭṭef ulaxert. Yenna-yas, d armi ǧǧiɣ abernus-iw. Ad ttaḍsan fell-as, ad twalaḍ. Akken yesɛa lḥeqq ccix lǧameɛ. Ah, lmuslimin, lmu'minin. A wigi d axeṣṣar d imcumen, ah. Ad ɣ-yeffeɣ akk wawal. Ḥader anda tettruḥum deg yiḍ ar tmeqbert, atan Ḥmed Aberkan iruḥ ar dinna, yessenta aɛekkaz deg yiḍ, kksen-as abernus-is, kul yiwen amek ihedder, iwqeɛ-itt akk di tmeqbert-nni, tuɣal interdit, après newweḍ même nekkni nufa-d lehdur-nni. Xas akken, azekka-nni ruḥen ufan belli yessenta-tt deg ubernus-is, mi ur s-d-nnin ara. Ǧǧan-t akkenni, yeqqim waḥed 15 n yum meskin ay yettergigi. Yeffeɣ akk lexbar, a sidi, ssagaden-aɣ, nuɣal imir ad d-tɛeddiḍ rrif n tmeqbert, bla Rebbi Muḥemmed ay atmaten. Ar nuɣal ad d-tɛeddiḍ gar yiqjan yessḍen, ma tetweḥceḍ, ad d-tɛeddiḍ i tmeqbert n wid yemmuten, ad tessergigiḍ ɣef laǧal n tneslemt tafuḥant. Muqel ddin n Ṛebb, anda ssawḍen. Maɛlic. Agi juste kan akkagi, mačči d wagi d asuji-nneɣ. Donc, azul fell-awen, ass-agi wteɣ-tt-id zegzawi. Ha, ass-agi aql-aɣ Ḥmed azegzaw ass-agi. Ɣef laǧal, justement, dagi wen-d-ssekneɣ akkagi, tzegzewt-agi i tettagim, ur tebɣim ara ad tili di tmurt taqbaylit. Ur ẓriɣ ara acu ken-ixuṣṣen, ur ẓriɣ ara ayen i tqebblem leɛrur am wigi, xaṭer akken nettwali, vous ne demandez rien du tout. Ulac. Ur tettdemandim la l'enquête, la aynas. Nekkni surtout la wilaya Tizi Uzzu. Atan ṭṭarf-agi, din xedmen l'enquête, din ṭṭfen-d wid yesserɣayen. Din ṭṭfen-d yiwen nniḍen ass-agi, diɣen takit 29 sna i leɛmer-is. C'est un makiste, le MAK. Acu t-yewwin ar dinna? C'est un makiste, c'est un makiste, le MAK, iruḥ ar ṭṭarf, yesserɣ akk ddin Ṛebbi, uma daɣen-nsen. Ad twaliḍ, yeɛni, les makistes-agi ǧehden. Weɛren. Alors, imi tennam ay Iqbayliyen, ad nruḥ kan ar yiwet lḥaǧa akkenni, ma ulac uɣilif. Ad nekmaṣi kan yiwet yiwet. Tura atan aṭas ara d-ittfiqin. Donc, ad nekmaṣi kan s tagi. Ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am, tfaqeḍ. Tagi d yiwet yellan akka. Tura tfaq. Attan txedem-d même un article dagi. Ak teqqar je quitte la secte. Attan muqlet dagi d tamelḥant, muqlet akka tga dagi. طلع البدر علينا. Ẓer anda d-iṭleɛ lbedru, ma d tagi neɣ i tina nniḍen. Ad nuɣal nettkemmil toujours, ad nettkemmil toujours ɣef lecɣal-agi. Ha-n ad inselmen acu ḥefḍen. C'est-à-dire, leɣna interdit. D leḥram, la yaǧuz. Les sonos interdit. Interdit tesɛuḍ ula d le poste. Lameɛna, tu peux utiliser ça pour ça. Terẓeḍ aqerru n lɣaci. Yuɣ-d Bluetooth, yuɣ-d kullec. Voilà. Ad nernu yiwet lḥaǧa nniḍen, ass-nni wagi ad d-xedmen leḥsab. Ata. Ayen akken swayes bnan. Wagi akka iruḥen deg yigenni, yeswa 90 les Canadair. 90 les Canadair, ay atmaten. Dɣa anda akka i t-bnan kan ara ttgarin, mi tekker tmes, ad dimarin. Lebḥer yella, asif n llan, ad dimarin. Ass-nni wagi ḥuddu ḥunu fell-ak. Rnu-yas. Daɣen takit. Pendant 2 jours, ils se sont déployés dans le ciel du sud de la France. Des dizaines et des dizaines de rotations pour enfin éteindre les incendies des Bouches-du-Rhône. Reconnaissables entre tous, les avions Canadair sont devenus le symbole de la lutte contre les incendies en France et dans le reste du monde. Comme ici dans ces grandes plaines canadiennes, terre natale de cet avion. Ou ici en Grèce, où le pilote n'hésite pas à faire du rase-mode. En service depuis près de 50 ans, le Canadair est le seul avion au monde construit spécifiquement pour la lutte contre les incendies. Il est capable de se charger en eau presque n'importe où, une mer ou un lac d'au moins 1000 mètres de long. Cette opération est évidemment la plus impressionnante et la plus délicate. Nous l'avions filmée lors d'un entraînement dans le port de Marseille. On prend. Attention pour les décomptes. Pendant cette phase, l'avion reste sur l'eau. Twalam ay atmaten, d acu neḥwaǧ nekkni. Ha-t-an acu neḥwaǧ. Nutni ara d-ttawin lweqt yis-neɣ. Alors, ad s-nini d wagi ɣ-d-ixedmen tagi. الجزائر قوة، قوة ضاربة. في عامين. شوف، 15 سنة وين تفوتني. سجلها عليا. سجلها عليا. Ah, c'est sûr. إذا قدر ربي سبحانه والشعب قرر، غدوة جيب هذا الكلام اللي نقول فيه، جيب لي الشريط، قال واش قلت في باتنة. وإن شاء الله ننجح، وإن شاء الله ننجح. يجيب لي الشريط، قال واش قلت في باتنة. راك ما تطلع. والسرقة القبة الذهبية و One, two, three, viva l'Algérie. الجزائر قوة، قوة ضاربة. قوة ضاربة، ها؟ Ha-tt-an قوة ضاربة, ih. قوة ضاربة. Diɣen takit, as-tiniɣ i les couturières-agi kabyles, wekkleɣ-akent Rebbi. Kunemti yessexṣaren taqendurt n Leqbayel, ǧeɛleɣ tessnemt ad txiḍemt bac akken ad tessalimt taqendurt n Leqbayel. Kunemti tessnemt ad txiḍemt bac ad tcemmtemt taqendurt n Leqbayel. Ad txeddmemt akk ayen, par tous les moyens, amek akkagi ad tqeblemt, ad tettɛerribemt iman-nkent s yiman-nkent. Ur tesɛimt, ur tettneḥcamemt. Acu ad tekksemt i tqendurt am tagi? Ha? Acu ad tekksemt i lexyaḍa Iwaḍiyen, lexyaḍa n Buzgan, lexyaḍa n Micli, lexyaḍa n Buɣni, lexyaḍa n Lǧemɛa n Sariǧ, acu ad tekksemt akk lexyaḍa n Bgayet, sɛant akk, lexyaḍa n Tubiret, tesɛamt akk amek ara txiḍemt? Kunemti truḥemt ar lɛerbub, lmuslimin, lqebayel lmuslimin lɛarabiyin, akken i s-yenna yiwen, tura ad wen-t-id-mleɣ. Yenna-yas, moi, je suis fier d'être amaziɣ, musulman, arabe, kabyle. Ihu, ɛawed-as ad tesker tura. Ur ẓriɣ anwa i d baba-s, ma d aneggaru, neɣ d wis sin, neɣ wis tlata, neɣ ɛeddan akk ɣef yemma-s wagi. Ouais, yeɛni, c'est incroyable. Acu kan, ad wen-d-mleɣ, inat, rrxis-agi i d-yennan lehdur-agi. الإلحاد. هل تعرف ما Acu kan, anda akken i Ad akken i t-id-enregistré wagi. Ur ittsetḥa, ur ittneḥcam. Iruḥ ar yinat, ar Tunes, seqsan-t-id, as-iqqar nekkini je suis algérien, arabe, amaziɣ, musulman. Dɣa ara wigi yemma-s acḥal tuɣ, nekk ǧeɛleɣ d kenwi i yettaɣen rebɛa, mačči d tilawin. Ṣafi yemma-k rebɛa i tuɣ, neɣ amek? Wellah ma tettneḥcameḍ, tesbibbeḍ i yemma-k rebɛa yergazen, ay aɣyul a taɛtaɛ. Ur ẓriɣ ara anda yella rrxis-nni. Alors, ha-t-an diɣen takit acu d-nnan wigi, leḥsab-nsen, le prix de la mosquée d'Alger équivaut au prix de 187 Canadair. Ɛawed-as ad tekker. Awali ad tewwen tura, ah. Acu txeddmeḍ akkagi, ah? Am letran-nni n yinat, mazal ur t-id-tessawḍeḍ ara. Mazal ur t-nwala ara letran-nni. Ah? Ad ken-ǧǧeɣ kan daɣen takit s wudem-agi ɛzizen, wagi Crif Mellal, nettsellim fell-as, ḥuddu aḥunnu fell-ak a Crif, aql-ak toujours deg wulawen-nneɣ, nḥemmel-ik aṭas, txedmeḍ-aɣ-d, tewwiḍ-aɣ, tesbersiḍ-aɣ, yeɛni aṭas, aṭas, ḥuddu aḥunnu fell-ak. Voilà, tanemmirt-nwen ihi. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt akk wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ass-nni ar tufat.